udlala wedwa lo mdlala usenandala usephanjile umshebhana kanamoya ngimqoma phansi kaqoma usefu moya wonke usephuphile umshebhana kanamoya sidalo ngimqoma phansi kaqoma usefu moya gcoka mawuthi sasa ushayelo ngato udlala wedwa lo mdlala usenandala sibizwe kaSpanten webabo uselizinyo yano sibizwe kaSpanten webabo uselizinyo yano uselizinyo yano uselizinyo yano sambambe ibhinqane uselizinyo yano sambambe ibhinqane bulu uselizinyo yano uselizinyo yano wahlala njena wathula sixhumaxhume emnganami senze njeni sijakadule emnganami senze nje awubakithi sixhumaxhume emnganami senze njeni uyabaleka mtimbezane niyampheza amapasi uyabaleka mtimbezane niyampheza amanzeze uselizinyo yano shela tamete man sa yeni ngizela ngophula kwencwancwe najwala imize engachelile jwala amadoda abantu kabi yakwela imambe emthini zehle inkukhu kwaphela ukuhlakanipha ongaphelela sazi ngoba ifuna naphansi bafuna ukwenza kusasa ojama umsalazi abiwe amantshontshweni bathi indondo ikhetha abangani bathi mshungu obheke ethafela ukhumuze ethafela ayithatha mina ngayithwishila ngayifaka inazolo wothula wona mongazi umuntu kadishwa nekhono la ubuyaluyalo bobona lezinyama eziqotha kumhlala phesheya komfula abantu abafana zithe esibatheni somthakathi unomqhingi nomqanga mgqema ugqugqulule eqhegeza amazinyo eqonqo icoba ngiyacamalaza ngiphambanisa emleze ngishiya amagwela mkhonde ekhamisile asho ngazilinya athi iyankwena kandaba wona ngasho ngathi iyankwena kandaba siyawuhlaba siyawunqomelisa siyawuhlehlisa umsazona amathenga siyogana abanye ngimfuba ishoba lenyadi ishoba lenkonkolo ukujakadula kwenyamazane enkankwe iviyolo onqili kwelasejohannesburg wahlanga emuka nomoya yenda makoto endlela lento abenza kwazile abantu baqedwa zalicama umduduzo abantu abasha umaqama umozele zonke intombi sisho ngazinye zithi malavisto wabanjani eselazondi mina ngiyinkunzi abayihlaba uginqi olasethekwini eshakamarini kwagijima umama namabhakede bethi bafuna amantshetsho bashwele awuye wena phela umthetho wakho lo sawo ufuna ukusho noma ufuna umusho usukhala musho manje ufuna umgeza uba lo ufuna ukugeza omunye ubhuti wangasekhaya osebenza ephepheni nomunye osebenza eledolobheni awu bafuna ukugezelana ngoba phela uraji okunje kahlahla ngitshele kahle ubani igama lakho umthetho wakho igama lakho impela ngqo umgodi ubani umgodi onuka izinja suka la sisi yes awusensi ukhala bamgeza futhi wena angilifune uthini angilifune ngiyasho nje yini wethu ngumcilisi wedixa phasi eBalisbek kwanto ongayibomvu kwaqolonda abasakazi bokhozi ungizwe umfo wamculo obhike umfo wamculo ubathi ngomtshela phela geza amakhwapha ngoba usethile noma sesimncele ngizoxoba kancane ngichupha isonka ngiphikela ngaphesheya kwelakithi e-East efenyeni ngisho ngoba ingqola zonke ngaphesheya izethekele emzini omncane kwaguqa siphalazi hawu sawubona bhuti ungizwe angitshele kahle waxoshwa yini emdlesheni ngoba phela sazizwana wena kwamngani wami wena awu angingimele leyato mina awu ugeza injalo nethawule lemhlophe awu sisithu senkabe kusangasha mina awu hey ngeke ngibone manzi uyemfana induna ijubane ungishwayeza ubani ngempela lo nqathu uyemfana induna ijubane ungingwa ubani ngempela lo mfoshazi ungingwa ubani
Swayzoba, minha antena longa, ayo, ngawubani